Le ComfortCoff 2 est un dispositif de désencombrement 2 en 1, intégrant 2 modes d'inexsufflation mécanique, manuel et automatique, et un mode de ventilation à percussion intrapulmonaire. Dans cette vidéo, nous allons vous expliquer comment utiliser le ComfortCoff 2, accompagné par votre kinésithérapeute, votre aidant ou en autonomie. Tout d'abord, retirez l'appareil ainsi que tous les accessoires de la sacoche. Il y a un mode d'emploi, un câble d'alimentation, un tuyau respiratoire, un filtre antibactérien, un masque, un connecteur à fuite et un connecteur sans fuite. Le ComfortCoff 2 peut aussi être utilisé avec un raccord de trachéotomie ou un masque avec harnais selon les besoins. Pour le même patient, il est recommandé de nettoyer le circuit entre chaque session, sauf le filtre antibactérien, et de le renouveler au moins une fois par mois. En option, il existe également un support à roulettes, un capteur d'oxymétrie et une pédale de déclenchement. Le ComfortCoff 2 fonctionne avec une batterie qui indique son niveau de charge et s'insère à l'arrière de l'appareil, ou sur secteur avec le câble d'alimentation. À l'arrière de l'appareil, il y a aussi un interrupteur marche-arrêt, une prise bleue pour connecter le capteur d'oxymétrie et une prise rouge pour connecter la pédale de déclenchement. Il y a également un filtre à air, à remplacer tous les 6 mois maximum, et un support pour poser le tuyau respiratoire. Positionnez l'appareil sur une surface stable et allumez l'appareil grâce à l'interrupteur marche-arrêt. L'écran affiche le dernier programme qui a été utilisé. En haut à droite sont indiqués l'état de verrouillage des commandes de l'appareil, la présence d'une carte SD positionnée sur le côté droit du ComfortCoff 2 et qui enregistre les données de traitement, et le niveau de charge de la batterie. Le verrouillage et déverrouillage des commandes s'effectue par un appui long et simultané sur les flèches haut et bas. Le déverrouillage des commandes permet aux professionnels d'accéder au réglage de l'appareil, tandis que le verrouillage est destiné à une utilisation à domicile par les aidants. Dans ce cas, pour sélectionner le pré-réglage suivant, vous pouvez appuyer sur le levier de commande manuelle vers la droite pendant 3 secondes et vers la gauche pour accéder au pré-réglage précédent. Réglage du ComfortCoff 2, mode inexsufflation fait par un professionnel. Pour accéder au réglage, vérifiez que les commandes de l'appareil sont déverrouillées. Appuyez sur le bouton Menu, puis sur le bouton Enter pour entrer dans les réglages. Il est possible de régler jusqu'à 9 pré-réglages différents. Le mode d'inexsufflation manuel ou automatique permet de désencombrer les voies aériennes proximales et d'optimiser la toux. Déplacez-vous dans les paramètres à l'aide des flèches haut et bas et validez vos sélections à l'aide du bouton Enter. En mode manuel, vous pouvez modifier l'affichage graphique de la pression sous forme de barre ou de courbe, la pression d'insufflation entre 0 et 70 cm d'eau, le débit d'insufflation, 3 paliers qui correspondent au temps nécessaire à l'appareil pour atteindre la pression pré-réglée, la pression d'exsufflation entre 0 et moins 70 cm d'eau, et les oscillations qui correspondent à une variation de pression sur la phase d'insufflation, d'exsufflation ou sur les 2 phases. On peut régler leur fréquence jusqu'à 20 Hz et leur amplitude jusqu'à 10 cm d'eau. En mode auto, souvent utilisé au domicile, vous pouvez en plus modifier le Coff Sync, un déclencheur à 9 niveaux de sensibilité qui permet aux patients d'initier un cycle à chaque inspiration. Le niveau 1 est le plus sensible. Les durées d'insufflation et d'exsufflation, entre 0 et 5 secondes. Notez que la durée d'exsufflation peut être plus courte que la durée d'insufflation pour tendre vers la toux physiologique. Et la durée de pause entre chaque cycle, entre 0 et 5 secondes. Une fois les paramètres réglés, revenez à l'écran principal en appuyant 2 fois sur le bouton Menu. Utilisation du ComfortCoff 2, mode inexsufflation. L'écran affiche le récapitulatif des paramètres, avec le numéro et le mode du pré-réglage sélectionné, la présence ou non des oscillations, l'affichage graphique de la pression, les valeurs de pression d'exsufflation et d'insufflation et le débit d'insufflation.
En cours de traitement, vous pourrez surveiller en temps réel le débit expiratoire de pointe, le volume courant du patient, ainsi que la saturation en oxygène et la fréquence cardiaque si vous avez un capteur d'oxymétrie. En mode automatique, seront affichés en plus la durée des phases insufflation et exsufflation, la durée de pause et la présence ou non du cough sync. Le circuit se branche à l'avant de l'appareil, en commençant par le filtre antibactérien, puis le tuyau respiratoire. Ajoutez le connecteur sans fuite que vous brancherez sur le raccord de trachéotomie ou le masque. Vous pouvez maintenant démarrer le traitement en appuyant sur le bouton Start et en suivant les indications conseillées par votre thérapeute. Réglage du Comfort Cough 2, mode percussion, fait par un professionnel. Le mode de ventilation à percussion intrapulmonaire permet de désencombrer les voies aériennes distales en mobilisant le mucus bronchique. En mode percussion, vous pouvez modifier la pression d'insufflation entre 0 et 70 cm d'eau, la fréquence des percussions entre 0 et 780 cycles par minute. Une fréquence supérieure à 400 cycles par minute permet de mobiliser le mucus dans les voies aériennes les plus distales, tandis qu'une fréquence inférieure à 400 cycles par minute permet de faire migrer ce mucus vers les voies aériennes proximales. La durée du traitement de percussion, de 0 à 30 minutes. Le rapport IE, ajustable en fonction de la fréquence des percussions, avec un maximum de 1/5 et 5/1. Une fois les paramètres réglés, revenez à l'écran principal en appuyant 2 fois sur le bouton Menu. Utilisation du Comfort Cough 2, mode percussion. L'écran affiche le récapitulatif des paramètres, avec un message en rouge rappelant d'utiliser un connecteur à fuite. Comme pour les modes d'inexsufflation mécanique, le circuit se branche à l'avant de l'appareil, en commençant par le filtre antibactérien, puis le tuyau respiratoire. Ajoutez cette fois le connecteur à fuite que vous brancherez sur le raccord de trachéotomie ou le masque. Maintenez le circuit de façon à ne pas obstruer les fuites du connecteur. Vous pouvez maintenant démarrer le traitement en appuyant sur le bouton Start et en suivant les indications conseillées par votre thérapeute.